Magandang umaga, Mommy 2.0. Naimbaga damag, Mapyanga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Itiag na mga oras tayo kakabsat, alas 5:52, itiag sapa. Anyan nga naimbagal daw iti Martes kakabsat may kada pulugot indang timabilang iti bulan iti Hulyo. Kumusta kakabsat iti Sefton Village wenno ditoy lugar iti daytoy istasyon tayo kakabsat ket we are surrounded iti fog. Arimukhamok kakabsat isong nga nalameg iti uneg iti station ken iti ruwar iti station. Well matay dayaw iti apon nyaman nga kasasaad ang nyaman nga klase nga adita environment yung kakabsat ti daytoy nga aldaw masapul tayo iti agyaman iti apo gapo ti baro nga pigsa ragsak rago nga impain namanen kadata iti panagriing tayo ket magipagpaset man daytoy nga programa ti agsapan at non iti namnama manipud Lunes saging ganay iti Biyernes iti daytoy nga stasyon 1143 DZMR Santiago City ti daragsa ka man kapkablaw kada kayo ti aldaw iti Martes Lawrence Salazar.
Lawen madaydayaw iti apo jak kayat iti sumina. Kuna na jelas part na ako kayat ni sumina. Diyan ti arakop iti apo. Well, iti libro iti Lucas kapitulo 7 bersikulo 36 aging gana iti 50. Huna na. May isa nga Pariseo iti nangawis kini Jesus ang makipangan keng Juana. Napan ni Jesus iti balay iti Pariseo ket simango iti panganan. Iti daytang ili adda babae adakos una iti panagbiag na. Idinadamag na amang mangmangan ni Jesus iti balay iti Pariseo napanmod sa diay ket nangitugot iti sang kaprangkista bangbanglo. Nagtakder nga agsang-sangit iti likudan ni Jesus. Nagtedted dagiti luwana kadagiti saka ni Jesus ket pinunasan na ida iti buok na. Inagkan na dagiti saka ni Jesus sa nabinukbukan iti bangbanglo. Idi makita daytoy a Pariseo ang nangawis kini Jesus kinunana itinakam na nupudno a propeta daytoy a tao amuna kuma asya asino daytoy a babae anang sagsagid ken kuana amuna kuma iti kadakes iti panagbiag na. Simon kinuna ni Jesus iti Pariseo ada ibagak ken ka. Anya dayta maestro insungbat ni Simon ada dua a tao nga imutang iti kwarta. Indrugi ni Jesus iti maysa nga indrugi ni Jesus kuna iti maysa nga imutang iti 5 nga gasot a denaryo iti maikadwa 50. Agsipud ta di da makabayad pinakawan ida iti imutangan da. Siya asino kadagitoy iti dakdakkel iti panagayat na iti nagpautang insungbat ni Simon. Pagarupek at itaong at adu iti napakawan nga utang na. Pudno ta kunam kinuna ni Jesus. Tinalyaw na iti babae sana kinuna kini Simon. Makitam daytoy a babae sumrekak iti balay mo ket dinak inikkan iti danom apang bugok kadagiti sakak ngem binugwam daytoy a babae dagiti sakak iti luana ken pinunasan na ida ti buok ko. Sika dinak sinabat iti agag. Ngem manipod itay si mangputak iti pay di pay nagsarsardeng anang agag kadagiti saksakak. Sika di mo linanaan iti ulok. Ngem isu dinigos na dagiti sakak iti bangbanglo. Ngarod ibagak ken ka. Gapu iti dakkel a panagayat ken pakita na napakawanan dagiti adu nga basol na. Ngem iti tawo nga basit iti mapakawan ken kuana basit met iti panagayat na. Verse 48. Kinuna ni Jesus iti babae napakawanan dagiti basbasol mo. Siya sino daytoy a tao ang mamakawan uray pay kadagiti basbasol. Kinuna itinakam dagiti dadduma siya si sango iti panganan. Di verse 50 ko na ngem kinuna ni Jesus iti babae insalakan na ka iti pamatim agawid kan asit tal na. Badaydayaw iti apo kadagiti nga sasaunang intay binasa manen iti daytoy nga aldaw kakabsat. Amoy na po Jesus. Aya ipaayan na iti patag iti tunggal maysa kada tayo. Nyaman nga napuli naggapgapuan tayo man ada nga kanayon nga kay kayat nang ipaay pa iden iti ayat na iti tunggal maysa kada tayo kabsat anyaman nga klase ti panagbiag mo anyaman ti saad mo diti komunidad politician ka man businessman ka man well known ka man ti apo iti mangbendisyon tunggal maysa kada tayo kabsat kas adalan tayo man iti dagiti nga sasauna. Well manipod kada iti nga binasa tayo surat ni Dr. Lucas imbaga na kada tayo iti sikreto iti managayat nga puso. Ni Apo Jesus ket idawis na nga magipangan iti balay iti maysa nga Pariseo. Ket idi nga agin inalan ni Jesus dimteng iti maysa nga managbasol nga babae. Sumrek iti balay nga igem na iti maysa nga bote nga bangbanglo. Timmakder iti sangwanan ni Jesus nga agsangsangit. Inaramot na dagiti luluana babaen iti dagiti luluana nga basaan dagiti saksakan ni Jesus. Ket pinunasan na babaen iti buok na. Ket imbukbuk na iti saka ni Jesus jay awit-awit na nga bangbanglo. Idi nakita ti Pariseo iti naramid iti babae kunana no pudno nga propeta daytoy. Sa binasa tayo. Amo na kumano no pudpudno nga propeta daytoy amo na kumano sino day sa babae nga adda dita sangwanan na. Di ba kasi di binasa tayo tatay. Amo na kumano siya asino iti nang sakit ken kuana ken anya nga klase daytoy nga babae. Aya maysa nga managbasol. Idi nga adda ni Apo Jesus iti lubong kabsat, adda iti sursuruton da nga sursuro. Idi nga inawis iti maysa nga Pariseo ni Jesus amuna nga kas maysa nga manursuro masapol nga mabigbig nga natan-ok nga sanga ili
ni Jesus. Iti kadaywan nga kablaaw ket maysa nga agek. Ay panang embrace, yung beso-beso, kasla kasi kuma iti nagan iti nirasyon tayo. Maysa nga panagdayaw iti dadateng iti maysa nga natan-ok nga sanga ili nga bisita tayo kakabsat. Iti no iti sanga ilim ket addaan iti agpada nga posisyon wenno akam iti komunidad iti dadya maid tayo when maid wenno katulong tagibalay kunada masapol nga ipayan na iti agek iti pingping na. No iti maysa nga ubing kablaawan na iti naganak na wenno iti manursuro na pag umisula unay nga ipaayan na iti agek kadagiti ima na. Kasi dadya kultura da kadagiti nga tiyempo. Well, no di application tata kaputat da COVID mabalin nga hampay lang siguro kasjay. Well, saan nga pulos nga impayan dayto nga pariseyo iti agek ni Jesus. Kasla panang ipakita iti panang baliwala na kini Jesus. Tapos uyawon na dadya man nagbasol. Kasla nangawis ka iti maysa nga bisitam nga nakalukat tarwangan ket ipagarup mo nga mabalin latta iti umuneg ngem dagiti agnanaed nga dagiti tattao iti uneg iti pagtaengam ket busy da nga anda ka man lang good morning, mabalin ka agtugaw itanen kasla kanda ka man lang impaayan iti importansya di umuneg ka kasla kasjay kabsat. Idi tiyempo ni Jesus maysa nga kadaywan nga aramid iti panagbuggo iti saka kasakbayan iti pannangan. No maysa nga natan-ok iti sanga ilim masapul iti agtagibalay nga mangbuggo iti saka dayta nga bisita wenno mabalin nga ibaon na dagiti adipon na nga mangaramid iti daytoy. Iti saan nga panangaramid iti kastoy nga banag ket kasla mo la imbaga isa nga ilim nga isunan iti makaamungay nga manginnaw dagiti panganam no inyaman ti aramidem sikat ti makaammo aglinis. Kasla kasay ket iti maysa nga mananggayat nga managdagos dadya host nga kunata iti English kabsat ipaayan na iti sanga ili na iti lana kana pa iti olibo nasayat la unay para iti nga ikanda dadya nga ikanda ti lana aya gapot na napudot. Iti napudot nga panawon da ken gapot ta awan una iti pabanglo ka dayta nga panawan ni Apo Jesus dumteng iti pagtaengan iti dayta nga pariseyo. Nya napasamak awan pulos iti naawat na. Sa ni suna nga kinablaawan ni Simon awan iti danom nga nga pagbuggo na awan iti lana para iti ulo na. Ket ammo iti amin nga saan nga nasaya at iti panang trato na. Panang trato da ken Jesus iti dayta nga gundaway. Kasla napan ka iti maysa nga party ngay. Napan ka kuma iti maysa nga birthday ket alaman num kuma dayjay ag birthday ngem kasla nagkedked. Anang inawat dayjay imam di ba parang insulto yon nakakaiya parang ganon ang kunya. Ngem mabalin nga umisem da pay nga kasagkedked da ngem nga makialamano ngem ammom nga kasla maysa dayta ko naggarod nga panang insulto. Hindi nga iyawat mo di imam congrats mo wenno nyaman pa yung okasyon kasla nga nakakaya gedged diyan. Kabsat no ni Jesus iti umay iti pagtaengem iti daytoy nga aldaw. Anya ti aramidem nga panang pasangbay ken kuana. Umasideg ka kadi ket inkabugwan dagiti saksakan na. Ipaayam iti agek kadi. Ikkam kadi iti lana iti ulo na. Ipaayam kadi iti tugaw nga paginnaan na. Wenno ikkam kadi iti kape habang agreres ka Apo sa itimplaan ka iti kapim. Kasi bati aramiden tayo kabsat wenno baybayam nga umuneglatan nga ken masapol iti kay wenno anyaman ti kayat nga pagtugaw na panlatan no nya ti kayat nga kanen loktan naten direk. Kasi kadi kabsat ay iti nga kabsat kayat na iti umay iti pagtaengam. Kung kayat na ti umay ni Jesus iti pagtaengam iti daytoy nga aldaw. Saan nga kasmay nga ili? Saan nga kasmay nga bisita kabsat? Saan nga kasmay nga gangannaed? Yung maysa nga magipagnaed. Agbalin nga paset dita pamilyam. Agbalin nga gayem mo. Ken makikuyog ken ka iti amin nga gundaway, iti amin nga tiyempo. Kabsat maysa ka kadi nga pariseyo nga managan ti Simon. Nga kalpasan nga inawis mo iti pagtaengam baybayam ket kasla laeng maysa nga ili iti balay mo. Wenno kasla ka di babae nga si papakumbaba nga immasideg ken Jesus. Impayan na iti amin panagdayaw ken panagrukroy na ket impariknana iti naidumduma nga panangipateg
kini Jesus. Aramidim nga daytoy kang aldaw kabsat. Saan laan ko mga stranger ni Apo Diyos dita pagtaingam. Haan laan ko mga bisita. Dita biyag mo ni Apo, dita balay mo no biyag mo ni Apo Jesus. No di ka di pagtaingam isuna. Aramidim nga pasit iti biyag mo. Pasit iti pamilyam. Ipaay mo ti amin nga dayaw. Amin nga panagruknoy ken kuana ket kuna nanto ken kani Jesus. Gapo iti dakkel a panagayat nga impakitam napakawanan di kita adu nga basol mo. Mabalimot siguro nga ada saksakitem na awanan nagasan kan. Insalakan na iti pammatim. Kabsat iti daytoy nga gundaway. Kumusta ni Apo Jesus dita pagtaingan nyo? Kumusta iti Dios kadagiti bibiyag tayo kakabsat? Bisita lang ba siya? Bisitam lang kad isuna. Uno makipagtataang dita pagtaingam. Amo tayo mo't kakabsat. Nga iti pamilya nga awan ni Apo Jesus, nuhaan nga sentro isuna. Haan nga pag-isukit hanga nasayaat. Even before, when we start building our family kakabsat, masapol nga iti sentro iti panagbiag tayo ket ni Apo nga Hesus Kristo. Gaputa mo, antay nga kabailan. Awan ti kabailan tayo. Naawan ni Apo Jesus kang runaan iti pagtaingan iti tunggal maysa kana tayo. Masapol, haan laeng nga bisita, no dikit di isuna iti agtaeng, suna iti agturay iti pagtaingan tayo kabsat. Tapno ti indaldaw-aldaw, addang nga mariknakin makita tayo iti ayat iti tunggal maysa kang runaan na iti pamateg ni Apo tayo nga Hesus Kristo iti daytoy nga gundaway. Kabsat no iti daytoy nga aldaw, ammom nga ganganad ka, ammom nga stranger ka pailaeng kini Jesus. Kaslang dita pagtaangam kaslang bisitang pailaeng isuna. Dawatek kakabsat. Nga iti daytoy nga kanito makipagkararag ka kanya. Dawatem iti ayan ni Jesus. Iya ay nawe napapan na dita pusom tibiyag mo. No dayta nga tarigagay mo itang nga kanito kabsat. Ket awisem ngagtaeng ken ka. Well, dayta ti kapintasan. Ket maramid mo tula dayta kakabsat. Into no kumuyog ka. Tuno agkararag ka nga awatom isuna. Akas man nubot, yun mangisalakan mo. Awisin ka nga makipagkararag kanya, kiti dito nga kanito kapsat pagbaba. No sika ulit kakabsat awan pa iti relasyon mo, kot kayat ni Apo Dios, o no kayat mo nga agtaang, ni Apo Jesus itabiyag mo, daytoy iti kapintasan, daytoy iti gundaway, nga awatom isuna, akas man nubot, yun mangisalakan. Haan nga bisita, no tikat ni makipagtaang ka, iti agnanayon. Kaya't kuman nga makipagkararag kay ti dati nga gundaway. Amami nga na inlangitan, nabigbig ko iti kinamanagbasol ko. Agbibiyagat, nga adayuken ka. Iti daytoy nga aldaw, agpakumbabaak dito sangwanam. Apo pakawanam iti basol ko. Dalusam iti biyag ko. Sikat agbalin nga Apo. Manubot, kin mangisalakan ko, manipod iti daytoy nga aldaw. Apo, kaya't kung isurat mo itinagan ko, iti libro iti biyag. Tulungan na kagbiyag, nga makayayo ken ka. Kiti amin nga tiyempo, sika iti agari iti biyag ko. Iti daytoy nga aldaw o Apo, manipod iti daytoy nga gundaway, kaya't ko nga agtaeng ka diti biyag ko Apo. Agyaman na Apo Dios, iti daytoy nga gundaway. Amen. Siyak man lang kabsat agkararag iti daytoy nga tiyempo. Agyaman na karag iti kabsat nga nangawat ken ka Apo iti daytoy nga kanito. Sididing ka among sididing ka kadag iti kararag da. Ket Apo iti daytoy nga aldaw iparik naman tayat ken parabor mo kadakwada. Adaman dagiti nakabaludan da nga bisyo Apo tulungam dagitoy nga kakabsat nga agbalay gida. Iti panagbiag da. Ikatum dagitoy nga saan Apo Dios nga ayo nga kababaling kadakwada. Itid mo Apo iti talnaken rag-o kadagiti kakabsat nga adda nga aglablabas iti nadadagsan nga sitwasyon ti panagbiag da. Idalan mo ida ket palubusam ka di Apo nga mariknada. Iti presensyam Apo nga adda nga agtrabaho iti biag da iti daytoy nga kanito. Agtalinaed ka Apo Dios iti biag da. Iti agtaeng ka Apo Dios iti puso dahaan nga sa nga ili no diket di Apo Dios kadua Apo
Wenno ag permanent ka kada iti puso ngam agbalin nga paset kan iti biag da Apo Dios iti daytoy nga gundaway o Lord God. Itdem iti naidumdum nga ayat ken panagruknoy kada iti puso da Apo ket sige Apo iti agbalin nga Apo nga mangsalakan manipod iti daytoy nga aldaw Apo Dios. Uray pay kada iti agbubuy iti live streaming Apo Dios ket kuman nga itag-icon ka kararag Apo Dios ti salunat dagiti kakabsat mi kas ken ni Sister nga Mylene nga Sebastian uray pay ken ni Sister nga Rowena Miranda, kini Mambiron, o repay kini Sir nga Alex nga Pascual, Apo tigtultuloy nga panangaywan mo, ken kadakwada Apo Dios, o repay tinaldaw-aldaw, Apo Dios nga panagbiagday. Paay mo man iti desire, iti tarigaga, iti puso da Mambiron, kini Sir nga Alex, o repay kini Sister nga Rowena, nga ulalan Apo, sika at po tigtultuloy nga mangaywan, iti dayto nga kabsat anyaman dagiti desire iti puso na tarigagay na Apo ipayam kadi Apo repay kini Sister nga Priscilla Padua graman kini Pastor nga Alex nga Ritwa o Dios aramidong man daytoy Apo Dios nga aldaw nga productive para kadakwada o Lord God anyaman dagiti plano ken tarigagay da Apo isayang kadmo man Apo nga matungpal dagitoy babaen iti tulong mo kadakwada o repay kini ibabaet kumot ni Sister nga Jinky nga Arakal o repay kini Sister Elvira Apangan kini Ma'am Lourdes o Dios. Apo dagitoy nga inna o Lord God ket aywanam man ida ng runan nang ipaayam iti salunat dagitoy Apo Dios nga inna iti daytoy nga gundawa. Lord anyaman dagiti ministry nga insaad mo kadakwada sikaman iti tumulong ken mangaywan sikati mangipaay iti wisdom Apo Dios tapno dagiti ministry panagtrabaho dati kingdom mo ket agtultuloy Apo Dios nga maaddanda Apo iti dagsen nga mangrami dagiti nga banag para iti dayaw ken gloria kastamo ti salun at dasal lukubam Apo iti napatig nga dara o repay ni Sister nga Priscilla nga Padua ken Sister ko nga Shirley Blanco ken Mary Nold Somera Lord, agtultuloy iti panangaywan mo kadagitoy nga kakabsat, O Lord God. Anyaman, dagiti kasapulan da iti daytoy nga aldaw, kasapulan daman, tina espirituan nga panagrangay, iti salunat, Apo Dios, iti pakariribukan, ipaay mo iti liwliwa, kapaay mo, Apo, ti bangar, damon, dagiti saksakitin da iti daytoy nga gundaway, Apo, itinagan ni Jesus, kabailam nga sabten dagita, kas inadal mi, Apo Dios, iti kalman, anyaman, ti kasapulan dagiti anak mo, Lord, siraragsak ka nga mang-provide ka dagiti kasapulan daw. Repay ka ni Pastor nga Adonis nga manango, Lord God. Agtultuloy iti panangaywan mo. Ang runaan na po dagiti ministry nga impaay mo ken kuana dagiti nakadto nga ministry ken responsibilities na, O Lord God. Tulungan mo, Lord God, gaputa awan ti kabailan na no awan ka Apo Dios iti biyag na kinitita nga Arlene o repay ka ni Sister nga Wilma Rivera tigtultuloy nga panangaywan mo ken dagiti prayer request da unspoken prayer request o repay ka ni Sister nga Maribik Aliga Apo Dios agtultuloy ka diti panangaywan mo kadakwada addaman dagiti unspoken prayer request da Apo nga handa nga mabalin nga confidential kung baga Apo nga karigagay da iti biyagda ammom da ita Apo mabasbasam ti puso ken panunot da ket sikaman Apo ti mangipaay iti tarigagay ti tunggal may sa kadakwada awa Apo o repay kini brother nga Joe Bartolome Nida Noveloso Lord God kini brother nga Edelmar Balbin dagiti nga kabsat ka diti agtultuloy magtultuloy mo't ngipaay mo Apo iti rag-o iti puso da kas agserserbida kenka kini Pastor nga Mercedita Magno Len Giab o repay kini Sister ko nga Josephine Salazar Uton Apo ti paay mo iti pigsada iti naldaw-aldaw tapno mo aramid da Apo Dios dagiti responsibilities da Lord God akas may nga namati akas may nga ina akas may nga ama akas may nga anak o Apo Lord awan ti kabailan min awan ka o repay kini Sister nga Angie Aquino, Lea Cabanyero, Ofelia Gorospek, tultuloy Apo Dios iti panangarakop mo kadagiti kakabsat anyaman dagiti pagdaldalanan da Apo anyaman dagiti problema da dadagsen da Apo Dios Lord adda ka nga amami nga mabaling nga tumulong kadakwada nga mga paay iti rag-o bangar kadagiti puspus da o repay kini Jenny Cruz Apo kini Sister nga Ruby Salting at DJ Balasiw iti taaw kini Alguloy Lord agtultuloy mo iti panangipaay mo o Dios iti tarigagay kadagiti puspuso daw o Lord God ay wanam iti salunat na sa lukubam iti napatig nga daram o Lord God graman kini Sister nga Elvira nga Apangan o Lord God kini ni brother nga Jaime Rasimo o repay kini brother nga Bong Apo Dios iti pinaaldal daw nga panagdalyasat na Lord ay wanam dagito ay kati extend mo Apo Dios iti napatig nga imam Apo tapno ti kasta dagito nga kakabsat maiyadayo dati anyaman Apo Dios nga disgrasya maiyadayo dati anyaman Apo Dios nga sakit
Lord, iti deklarami apo iti daytoy iti panangayawan mo kadakwada, parang sa lukob mo iti napatig nga daram, O Lord God, iti daytoy nga gundaway. Madaydayaw ka apo Dios, orepay kini sani nga abad, kayo orepay kini sisong Emeline Kabigat, kini pasong nga Ricky Nelson o nga Barit, O Lord God, dagiti nga kabsat, O Dios, bigbigan mi nga awan ti maramidan da na awan ka ngagtataeng ka dagiti bibiyag da, O Lord God. Ay wanam tunggal may sakada kami dagiti nga dumdumngeg ka dagiti dito live streaming kin dagiti dumngeg tupay kang runana nga karakrarag ko itag-ay ko Apo Dios ka dagiti kakabsat nga agdengdengeg ken madama nga may nagdengdengeg ka dagiti sibsibay iti radyo da iti daytoy nga gundaway Apo. Ideklara ka Apo Dios iti panagbalagi iti daytoy nga aldaw para kadakwada Apo Dios. Agyaman kami iti biagda, agyaman kami Apo Dios ti rigagaydang iti aldaw marikrik na daw wenno aglaplapusanan iti ragot iragsa babaan ka dagiti sasaom may patpatangatang iti daytoy nga aldaw Apo Dios ket Apo kasaglipas kami o God. Dawaten mi Apo iti panakiaddam kada kami, haan nga kasbisita no di kiti makipagtaeng ka iti biag iti tunggal maysa kada kami. Kasumango kami manen iti daytoy nga panakidangadang mi iti daytoy nga aldaw. Aramidon na kami nga productive, aramidon nga nabalegi iti aldaw mi kang runan ti amin Apo Dios. Agbaling kami nga bendisyon ket makita maiparangarang iti kinadiyos mi Apo, makita ka di iti kinadiyos mo iti bibiyag iti tunggal believer Apo Dios iti daytoy nga gundaway. Madaydayaw ka itang tanok na ka iti naga ni Jesus. Amen. Amen. Thank you, Lord. Anya kadit ka sa tayo iti damo na itiyempo nga di tayo payamo ni Kristo. Iyak kayo nagnot kinagulo makarimon iimatang ti Apo. Impatid na iti tunggal maysa ket tinalusan na babaen ti daranan awang nga rut kapsat ti may
Alawen kakabsat, agyaman tayo iti dayta impatag na iti tunggal maysa. Yeah. Well, agyaman nakman iti lasot iti 30 minutos ngin kay panagdingig iti dayta nga gundaway kakabsat, agyaman na kadag iti mensahiyo. Iti dayto nga gundaway dagito live streaming agyaman nakti pan nakiaday iti live streaming or repay kadag iti desibsiba iti radyo dayto nga gundaway. Awan iti sabali nga tarigagay ko iti dayto nga aldaw kakabsat ken nudi. Aya ni Apo Diyos pagtaingan na iti puso ken panunot tayo agraman ti pagtaingan tayo. Well, kumakadaman iti anak gayam ken kabsat ti Apo Lawrence Salazar na imbaga aldaw iti Martes. Bilang ibitwen kastamet maadal muin kay dinggen. Nangyigan tayo ti programa ti Agsapa Anapnuan Tinamnama. Lunes ingat Biyernes dito'y 11:43 DZMR. No addaman ti kayatyo ngay pakararag, ag-text kayo dito'y 0917-564-8388. Ket iti sumagmamano a segundo, magigantayon iti Pro Tips ni Maloy Salumbides.